ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯩ ꯂꯩꯃ ꯅꯃꯥꯏꯔꯛꯄꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯃꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯃꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯅꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤ 10ꯃꯨꯛꯅ ꯀꯣꯟꯕ ꯊꯨꯡꯉꯣꯏꯗꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯟꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ 100 ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯉꯥꯎꯐꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯄꯨꯡ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯊꯤꯟꯕ ꯈꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯍꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯇꯝꯐꯝ ꯑꯣꯖꯥꯗꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯍꯧꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯍꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯕ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯣꯡꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯤꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯅꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯇꯣꯟꯂꯦꯅ ꯃꯥꯂꯪꯕꯕꯨ ꯄꯨꯡ ꯇꯝꯐꯝ ꯈꯨꯜ ꯐꯥꯎ ꯊꯤꯟꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯦꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯨꯡꯒ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯍꯧꯕ ꯈꯨꯜꯔꯣꯝꯗ ꯀꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯥꯛ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯂꯪꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯥꯂꯪꯕꯗ ꯀꯤꯅ "ꯅꯕꯣꯛꯁꯦ ꯀꯥꯔꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯏꯕꯣ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯄꯨꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯕꯣꯛꯅ ꯄꯨꯡ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡꯗ ꯅꯝꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯝꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯕꯥꯖꯤ ꯏꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯨꯡ ꯊꯤꯟꯕ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯈꯣꯡꯕꯁꯦ ꯄꯥꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯣ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯕꯥꯖꯤ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯥꯝꯂꯗꯤ ꯊꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯟꯒꯦꯕꯣ ꯅꯕꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯃꯦꯟꯗꯣꯏꯕꯣ ꯕꯥꯖꯤ? ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯡ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯇꯝꯐꯝꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯕꯣ꯫ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯕꯥꯖꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯇꯝꯐꯝ ꯂꯩꯒꯦ? ꯊꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯊꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯎ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯃꯪꯒꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯪꯒꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯀꯟꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯪꯒꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯎꯔꯨꯝ ꯂꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯃꯄꯥꯗ "ꯕꯥꯖꯤ ꯍꯥꯎꯅꯦ ꯕꯥꯖꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯜꯂꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯇꯣꯡꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯤ ꯇꯥꯕꯅꯤꯕꯣ꯫ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ "ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯏꯕꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯑꯄꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯣ꯫ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯕꯥꯖꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕ 100 ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯪꯕꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯕꯒꯨꯝ ꯐꯝꯅ ꯐꯝꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯕꯥꯖꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯟꯕꯗ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤ꯫ "ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯪꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯄꯥꯗ "ꯕꯥꯖꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯤ ꯊꯤꯕꯁꯦ ꯄꯨꯡ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡꯒ ꯊꯤꯟꯗꯅ ꯈꯣꯡꯗꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯤꯅꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯕꯥꯖꯤ?" "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤꯔꯥ? ꯃꯪꯒꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯤ ꯁꯤꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯪꯒꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯅꯦ ꯃꯩ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ꯫ "ꯕꯥꯖꯤ ꯃꯪꯒꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯣꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ?" ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ "ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯕꯣ ꯅꯪꯁꯤꯃ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯂꯥꯎ." ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ "ꯅꯕꯣꯛꯅꯅꯦ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯝꯃꯛꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯗꯤꯅꯦ ꯁꯝ ꯁꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯡ ꯊꯤꯟꯕ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨꯀꯣ." "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯥꯖꯤ ꯁꯝ ꯁꯥꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ?"
Hai, pung thinba mina phajaba haise. Samlangsina lumangsida tangkhai ga khairadana jum launa sangon mamai malaga lumangda ga taraga phajaba ki wani nangi lukokpo manbaduna pung yeibagane kaisu phajagada wanatte lei dena ga songbada samlangduna ga phara hairaga phajadoini baji nangsima aise lu hekta koi nabokna nangbu pung thinba namdana tamhalibase na pusibada pung thinba mi wana lakpakisu ayambani awai makiro haisi baje mandrabo aina haibasibu ibo mapa masadu wari sana mayumda halai numidangni mapuna sijinaramba pung moibungdu phabungda thamlaga phadina kanna takli tanjadu da maboksu changai hai isubu ngasibu nakhoi ojana pung choronga to halakprane ha ibo sam sangdena to halakte da na panadi to halai haida baji na phagi tawrini akhoi heloi thokpa khongnangdo lanba kiduna pung tampham yaudrikanda halai bubok pung tampham se atopa mpham ama thiseba isu tomba nabokti nangbu napugi mahut sinba yamna pami aduga heloi thokpa khunda natana atopa pung tamba oza amata su leitini su tomba aduga heloi thokpa khunda leiba oza su napugi matauni ataidi heloi on krena loino ngaukre repeat ataidi heloi on danang loina ngaukre siba su yaukre ibo heloina pung moibungse yamna ki haidaine aduga pung thinba mibu kamaina heloina oknaribano ibongna aisu pung pairadi karisu tawroena heloi tongba khongnang leiba kholduda pung moibung thinba khongba tamba chalali natra isu tomba ayu wari se ngasidi nangonda mamutana liragi ibok heloi gi thokdo wari do aingonda mamutana amutang libiro mabokna malangbada khol ani gi marakta hauriba khongnang pambi achauba dugi wari lirai ngasidagi sahi kharagi mamangi thokdokni malangbagi mapudu nongma pung moibung yanduna khongnang hauba khonrom laklami bora jawdu heroina jengkhraba nipa ama khulsida thiba lakpani bora jawdu sum lakpadu da khongnang pambida ngaihak amuk leplaga yengle adu ngaiki ipu tampa jangna thabiramba sana khongnang pambini adubu ngasidi phatraba heloi noigi makol oireko asidagi su hendoktana taibang mi akhoida ayel apan pibada natana mi phawa halabani do ipu bora jawdu khongnang du da yengna mi mangliba kolromda chatki numidangni bora jawga loinana miyoi chama chani mu nipa ahum heloina pukhibadagi pung moibung jan thinba haiba lakduna khongnang pambiromda laklami pung moibungi makon tabada mami murabna labna masamarin phanna uriba khongnang achauba matonduda mafi amadi masamana uru sitlaga pairaga mik pulap ama lakliba du yenglaga masang matau fajabi lai manbi nupi aduna ngasidi taibang mi singse onthokna yamna laida lai manbi nupi du heloi atombini is pung moibung jan gi makon sidi nakongse singjang haureda taibang mi ahumse ngasai gi mafam duda amuk thamlubana phado male ai khongnangse sambaga lairi pung moibung makhonse ai ko yamna ngawre ai ise singi marakta hana amukta pasilukige heloi atonbidu u khongnang matondagi labuk romda yangna masammana phidu phara hairaga yangna baiki heloi atombigi makokta upa kajeng leitu khongnang makhongda manak nakna tahori somda bora jangna lusingba khunja singdu khongnang tamna pung moibung jan thinba khongba tawduna lagli nipa amana pena amaga yawramladi mai tagadawribani khongchat ase nipa amana amu as ngasigi punglon sidi nungaire he itaw moibung maron sina maron ama taba nungairiba
Nahan makai heroina chenba mi thibada asimuk nungaiba numit yaukhide. Nahan makai heroina chenba mi thibada asimuk nungaiba numit yaukhidari. Aidi jagoi bu saningbana loireda. Mamangda chenkhatlaga haipeta bu nikhai sirana khallibani. Nipadu haipeka amuksu nikpiga tauri. Somda borajauna amaiba amada pungthenba lepaga. Itaw maiba khongnangsidam Heloi di leitre haujiki oina aina ngasai lakpadasu mawa mani phanglakte. Amaibana Heloi leiba mafamdi nuksiba leinam chenbani itaw. Karamna nipana khongnangsi manakta sangdaba ngamdoribano. Nupabu kudup pairaga sumba ngambi Heloi Taretki sana khongnangse ngasidi aina mai thadokpa tabani. Itaw pungyaiba sana khongnang mai thabadi phatte. Dasa tagani itawda lai oina khoram thoklaga Heloi singsi tansi karigumba sana khongnangse mai tharuraba taraba usik oyada nattana maral leijadraba atopa thawai panba singi mayung makai thadokpa oina thoklani. Makhoigi sap itawda phangba yai. Itaw maiba ai ama saptu phanglaga sikhrabasu leihoriba khul asigi miyoi kaya amadi aina kalamgadoribani. Aduna ai ngasidi khongnang pambi se mai thadoklagena khalle. Itaw maiba somda Heloi atombidu masde Taretki marakta yangna paisilai. Aduga labuk mayaiduda khongpham chahaudraba mali. Laitungduda sitlaga taselli. Heloi masde taruktu khamprek khangna Heloi atombida mamit mana laukthokduna yengli. Aduga Heloi Taretki mayaidana amu Heloi da ngawbani pa ahumdu laurida leichak kotli. Moi ahumdu chaba yaba tin kang thiribani. Heloi atombidu phuk launa haugatlaga yamna pakhatna kina. Ise Taret khongnangromda taibami khumpak ama huptuna laure maina mayra pairaga miyoi kaya amasu yauri. Aduga pungjan moibung khongba miyoi kaya amasu yaurakli. Ise sing aina yamna kiribadi ngasigi pungi maron amadi moibungi maron duni ise sing aina taabada yamna kijaribase. Heloi ki marakta leisa kopa Heloi na chelakpa nipa amana nofeka tauna. Is nasak singduga ifa hek phaja khai pungla phoida karigi atu yamna kiriba noidi. Heloi ahanna sauna hai namai da thajilaktana tumina layu pungla phoi haidi karino ha somda sariba koksiga aikhoigi se nangna aikhoida ngawna bana pharakpa natte santhi pijage na purak libani khang noi ahum. Nipa amana pairamna sauna adudi karigi noina manam nusiba thadoklariba ingonda noina karigi nasakto fajarino ha. Heloi mari shubina mamit manadu tumthoklaga masi makokse laitunggai maraksidane namsindana soiroi he nang hatu ora ha. Heloi yaimana ngaikho ina ai machinche menge santina machinche menge. Heloi yaimana nipa ahumduda santi jabak ama namsili. Nipa ahumdusu phaipata ngariba manin kaba phong saba santidu sakhonggodo chauna laktana chari. Heloi taruktu moi ahumda yenglaga amuksu pena noksari. Heloi ahum shubina pena noklaga simangni pinjari se. Heloi Taretu nipa ahumgi kumaiduda somda khongnang mai thaba laklibadu ngakawi. Khongnang pambi makhongda bora jauna isin inausa noimi kawbadu ngahakta lepsi. Heloi sing khongnang pambi sida hojik leitare. Heloi Taretna naha nupa ahumdu phata hauti pijaba koipu puramkhini. Masigi tanjase yamna thuna lauraga sana khongnangse ngasidi mai thadok haurasi. Mi mangliba imungdudagi mama amana sana khongnangse mai thakradi isa singdasu dasa taroidrane tada. Maibana afaba mahiri karishu phanglo ibema adubu Heloi singna miyoi kaya repeat adubu Heloi singna miyoi kaya manghandana leidoiba sarukti mi amagi thawai manglabasu Heloi Taretki yum sana khongnangse mai tharaga manghanba mathau yamna taiko. Kari mi amagi thawai manghanba haiba adudi upambise kanana mai thagadoriba tada maiba. He aina laison tison solaga itaw pungyai bana mai sukhat kadabani khongnangse. Maibana khongnang pambi tu
laison tison son bahaukhre aduga borajaung ngoko aduga borajaungna khongnang pambi makhongdu mai sukhre maibagi mitrang laisonna mai brang brang hauna chakre ujek oya kaya su sabun paithorei ujau pambi adudagi ujau pambi adugi masa mareng maina wai launa chakhalai khongnang pambi na nungthingki matawgu mangan thokna mai chakalakpadu arapada Heloi atonbiduna hana uri Heloi atonbidu masamana yungna khongnang pambi romda kine yenglaga ise tabra ise sing lapna mai chauna ama chaknakli base upambi natra Heloi manga subina khonjen nikna mane aikoi sana khongnang pambi ne aikoi sana khongnang pambi ne ise ai haksang se yamna sare ise khongnang pambi adogi khawang badam khundariba khunjasu mai hauna numik kum chakliba chaw sanglaba sana khongnang pambi tu yenglaga bora chawgi nupi na machanupada napa se amukta lobiru cho ibungo Heloi singna kapagi khonjen se mai kai mari se nakong singjang yeina tari se matamdu malangbagi mapa tolendu nupi chidri khunja singdi Heloi Taret na mai tumna chakraba sana khongnang pambi gi akoibada kaptana khoichen chelaga leiribadu ubada khunja singdi yamna kinarami ngasidi sana khongnang pambi leitrabani na Heloi su leitre nipa amata su mangba amadi laina chenba lai longna khiba tawkhidre sahi kharadi khuldu Heloi dagi maning tamba haibadu oire adubu sahi kharagi tungda kum ama khul adu ising chawrami ising sawba handarakpada sana khongnangdu mayong chonglammi sana khongnangna mayon chongakpada khunjasing khongnang adu fawba kibadagi changba ngamlamde mirep tara amu wangba masa maren masa longba phalna hauriba sana khongnangduda masang mataw yamna phajabi mananganda masa ani panbi paibi haibi nupi amana nongna aigi kajeng leise ngasisu mafam sida masi lengdana adum taduna leirami boire sana khongnang sina mayon amu chongaklabanina akhoibu amu kauriba kaido oriba mali Heloi atonbidu khangna nokli numidang Heloi atonbina kanna nokpagi ayakpa khonjendu tabada khunjasing angakpa amadi akiba faurami numisidagi hauraga khul asida nipa masing khangdana mangba haurakli nipa masing khangdana siraga labuk lamangda phangba haurakle adungai borajauna sana khongnang mai tharamlaba matung borajausuk tha khara leiraga layoi khraba khongnang adu mai tharubudagi ngasisu kumleina naduna leirekli borajauna hinglengai machani pasu nupi thialami nongmani borajauna magi nupida khonjen tapna mama nasudi aigi simpamse mahuchilalo uko hoi mapagi ibu akhoina thingba ngaundoribaro ha ado mapagi Heloi tanbagi simpam sidi aidi tawhaloi ku mapa isuda ngasai makai malangbagi mabongna liriba waridu malangbana munna tari ngasidi malangbadu maboki wariduna Heloi bukiba fauramdre ahingdu malangbadu tumthaba yaramde Heloi si karamna tansigi haina wakhan khalli malangbana khalliba wakhaldu nongmakol aduda mi manga numit amada thabak oina pangthoknaba semba sarami numidang amani Heloi atonbidu khongnang maton aduda uru amada pairaga isi singki marakta thuna yangna paisin howdaba yadre ai malangbatusu khongnang makhongda yompak ama pairaga Heloi atonbido paikre lapna noklaga mathong sadeda moina phariba nipan ha singsu Heloi masingsiga nokminari pungmoibung khongba thenba singsu khongnang romda tamna lakli makhoi singase yorok tringaida yam thuna khongnang makhongse tahoraga u hatnaba hidakto mahi thumna hijilake malangbana khongnangdu mara phangnaba haiduna yamna thuna tawringai matamni tungdagi mapana khonjen kanna hai ibungo baji koinu khangni baji thawai na khanghali bani nate nangbu aingonda hairamba yadabro ha se ai wa haige khongnang se mai amu thado ase hera adun ibo
कानादे थबकसे हौसिलसिबो खोंनांगसे लोइसिलसि मेकुप फादे मपा मचाना खोंनांग पांबिदु मै थादोई असुमना मपा मचाना खोंनांगदु तुमना मै थादुना हेलोइ सिंगबु मतम पुनमकी ओइना खुलदुदगी तानखिरमी खुल अदुसु मतम पुंबगी ओइना हेलोइदगी मनिंग तमजरमी